Ya, nggak ada lagi. Api ya? Ini campur. Iya. Tenang saja, jangan Pakai roket. Roket datang. Ayo. Sampe tuh. Halus, kejar lagi. Bagus. Sampai lagi bos. Strike bos. Sampai lagi chill bos. Badai bosku, pada kedinginan. Saya mahanet ya. Saya mahanet. Anginnya suaranya begitu. Masih gerimis sama ya? Angkat. Iya, ada kerang. Strike lagi nih. Garit lagi. Ngumpul ini ya. Ngumpul nih garitnya. Udah. Wah, lumayan bos. Udang hidup ya. Keren bos. Maunya pakai udang hidup. Oke guys, maunya udang hidup. Sering cari lagi. Mati sih, cuma kan masih seger. Nggak kena. Buset, habis dua-duanya. Nggak kena. Padahal seriding loh, dimakan juga seriding. Satu aja biar nggak boros. Nggak kena dah.
Makan udang hidup tembang bos. Oh, nah, ini. Tembang bosku, makan udang hidup. Buat moncor dan oke kita lagi. Tadi dapat anak talang-talang itu bos, bukan tembang. Durinya sih tajam banget durinya. Biasanya ngumpul ya bang ikan begituan ya? Kalau nggak pakai sepun biasanya yang tuh langsung habis. Iya, eret tuh. Nggak kena bos, sambet langsung bos. Oke cari lagi bos, tadi nggak kena bos. Udangnya kegedean bos, ini susah nggak ketelan. Tuh bos, aduh lagi bos. Sorry bos, saya dari awal bos. Lagi bos, derit lagi. Oke bos, kita cari lagi bos, cari lagi bos. Tadi udah ngesisaan tadi bos, kan dimakan, cuma masih ada buntutnya, saya taruh lagi. Oh, makan lagi bos, cari lagi bos. Oke bos, derit bos.
udah. Sampe lah, tumben nih. Biasanya sini 5 jari. Di kolong tapi biasanya. Sampe juga nggak naik yang gede semalam. Makan lagi yuk. Oke bos. Lumayan. Derit lagi bosku. Nah, ini dia nih. Oke, itu jadi lagi bos. Mari bos, karena dari awal bos. Lagi bos. Derit lagi, oke bos, kita cari lagi.